grau tun hpe e, re, n tsun shi yang, ya anhte hpunung hkudum tam masha ni hpe shachyen ya lam hpe di na rai nga ai. Shawng nnan, anhte a tsawra hkungga ai Sara Doctor Lating a ningrum ningtau hpe shawng shachyen ya mayu hku re. Anhte Sara hpe anhte chye ai, anhte Sara jan hpe mung anhte chye ni chye ai, hkawm mi n chye ni hpe shachyen ya lu na matu, saw chyen yu hku re. Shawng nnan e, chyeju dum ga shawng tsun yu ai, grau nna, ndai zawn rai na, amyu ni a kawa hte Karai Kasang woi la ai ten hta e, amyu ni n nga a bang ga ai, rai timung, myit su ai Lashu mare hpung ni hku na, hpung up sara ni, hpung sara sarama ni, hpung tau hpung salang, hpung myit su ni hte, hpung masha kaji wa ni yawng hte, chyeju dum ga tsun mayu ai nga nga di ai, dai gaw, nye a kanau kaji kadai, Joyce Lakawng hte Sarama Awun, dai nlang nhtau hpe rai timung, shanhte kahkau kahkri dai zawn rai na, malap sai law nga de shan gaw, ya de sa nna, shani shana chye sa nga shut lung ai hku re. Ndai zawn rai hkam ga ai majaw, ndang tsun ga, chyeju dum ai, grau nna, ndai zawn rai, lam hpe na shaloi e, shan hkawk hkrai na, jinghku jingyu lu, jum sung ai hpe mung, hkam la lu ga ai. Grau nna ya yang e, Sara Lating hku na mung, Manmaw zuphpawng sa na, na na ya hte jau jau na lajang tawn da hku rai. Jau jau na lajang tawn da hte maren, sa wa na sai nga na, telephone hte shaga ai. Tsawm hpa wa dawng mu, hku na, an mu, dai hku na tsun hkat ai hte maren, dai jahpawt gaw lung wa na ni ai, nang ngai gaw lung wa na sai ngu na i, myit pyaw hku na nga. Dai she, n myit mada ai, hkying 7 dang ram ai sara Bang Ja mi hte, Amoi e, abu gaw malap mat sai law, sara Jin Dawng a tsi gawk hpe du taw nga sai. Ngai e myit pyaw ai hte tsun ai hku rai nga ai. Ngai n chye ai i, rai timung, a malap mat ai na hta, an lu ni n wa yang n mai na re. Dai langai mi gaw dum ai. Dai na an lu ni byin mai hku na, dai shani jang du lu wa, lu nga ga ai. Grau nna chyeju dum yu ai langai mi naw nga ai. Dai gaw anhte hpe galoi rai timung, anhte hpe hkam kaja lam de seng na, shi sara rai nga lu ai, Doctor Jin Naw hku na, Sara Lating hpe galoi rai timung, sa jang gaw, hpa jahpu manu n la ai, nye sara she rawt myit, nga na tsi jang ai, tsi mung, galoi mung jaw dat ai, ayen mung, jep san ya yu ai i, shi rai na grau na gaw, shi sumpu hpe gumhpraw ma na tup awng ya ai, gade mi de, Sara Wun Jen Naw gaw nye sumpu hpe na tup awng ya sai law, nga na re i. Dai zawn zawn rai na, lam shagu hta, rum di shadaw ai, chyeju hkam, chyeju dum ga tsun yu ai, uhpung hte uhpung hku na ngai shachyen ya na ai, yawng hta shawng e, an a ni htum ai kasha ni hpe shachyen ya, kasha ni hte kashu ni, kasha Makaw gaw, Lashu kaw ai jang sara ma galaw ai, Malu hte Kahkri ne Htu gaw sanghpaw tam ai. Anhte a kasha, lasha ngai sha lawm ni, shi mung, kawa a majaw, apyaw aman sha dum nta de dawa ai, madu jan masha ni gaw n lu hkang na gaw ma ai. Ndai zawn rai na, yawng wa hkum ni sha n ga, kanau kaji galai, Pitu, wa du lawm nga ai. Ndai zawn rai, ma ni, kashu ni, yawng wa lu lawm ai majaw, kabu nga ga ga ai, grau nna, nambat lahkawng hku na gaw, Sara Sanut Nawng, Sara Lating, Sara Sanut Nawng a kasha, Sara Lating a kahpu kanau ni hku na, nhtoi de na Sara U Nawng Dawt a kasha ni chyawm lani n du du lawm ai hku re. Gulawng ya gaw kanu hte America kaw du taw nga ma ai, Malu ma, Manaw, Mala, Matu, hte Malu a kasha hte kashi langai mi America kaw rai ma ai. Yangon de nga ai, dinghku langai mi nga ai, Kutkai de dinghku langai mi, Malaysia de dinghku langai mi, dai zawn re na, gu dam hte seng ai kasha ni grau hkawm nga ma ai. Nambat, bai, kana shawng, hpungtau bandam hte kasha ni, kashu ni, yawng hpe mung shachyen ya mayu ai. Ndai gaw, hpungtau bandam hte seng ai kasha ni kashu ni rai nga ai. Kawa doi man la a matu mara ni hku na mung shang lawm lu nga ma ai. Hkam tsin shan ai. Ndai gaw, kawa doi a kashu ni rai nga i, kasha ni gaw langai sha lu ai. Shanhte a lu gaw jau jau hku na sai rai timung, kashu ni hku na ndai zawn rai na, galu kaba wa nga ma ai, ngu na shachyen ya ni gaw, nambat langai mi hku na gaw, kawa dim, Sara Sanut Tu hte seng ai kasha ni kashu ni mung, matu dum lawm nga ma ai. Grau nna nkau mi gaw, ya hte nna ai hte du ai, nkau mi gaw dai hkawt hte du nang wa ma ai hku rai nga ai. Ndai ni gaw kawa dim, kawa dum a matu mara ni rai nga ma ai. Yawng hpe dai chyeju dum ai. Ndai gaw, shanhte kaji matang hte seng ai matu mara ni rai ma ai, dai chyeju kaba sai. Bai langai mi gaw, Chyaitung de mung, shanhte Sanut nta jen ni nga malu re, dai Chyaitung nta masha ni, matu mara ni hte shachyen ya malu re. Mayu ji, Sama kaba Nang Seng hpe shachyen ya, woi tsaw ai hte, woi rai lu ai. Htingbu, buga hpung kaw na du sai, kashu kasha ni hpe mung shachyen ya mayu ai. Sara Lating gaw, shi htingbu buga hpe tsaw la ai wa re, grai sharawt mayu ai wa re, nang jaw seng hte kasha ni, du na ma ai. Bai, Lashu kaw nga ai, Salang Lakawng hte Sama Awun ni hte, dai mung du rai nga ai. Bai, mayu damau ni hte seng ai matu mara ni mung lawm ga ai. Dai chyeju kaba sai. Kaji kawa, sara, hpung up sara, hpung atu, du tawng na re, dai chyeju kaba ai. Rau na gaw lahkawng ga, mayu dama kahpu na, lahkawng ga mayu dama kahpu kanau ni yawng, rawt tsap yang ni, dai chyeju kaba sai. Dai chyeju kaba ai. Rau na gaw, Yangon de na n myit n dai, hkum tulum hku na gaw shang lawm ai, Kunlung de na gaw shang lawm ya majaw, chyeju dum ai. Jahtat kau ai nga yang mung, ra rawt ya mi, ndai hte ni shachyen ya mi, dai chyeju kaba sai. Hte shachyen ya ai, anhte a Sara Jan